Bye, ate. Balik ka next time. Frances your days pa lang, nag-grabe na ang kuha, nagbalik wala. Ate Ishing. See you next time. Ate. Balik ka ha. Balik ka ha. Ate. Ate. Ate Ishi, to kabalik ka, mabalik pa ka diri dili. Balik ka ha. Ate Ishing. Kay kaso mababa ta. Ate Ishing. Sige natin, friends. Ang bilik. Naman na tayo mo kinilas isa. Tayo. Sige na, friends. Bye-bye. Tuan na sila. Bye-bye. Tuan na, bye-bye agaw. Laban man di ay. Nay, ayaw gupod, Nay. Nay. Bona. Di na siya matuo. Nakita naman. Para maligo na ta. See you.